Tere tulemast võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Päike paistab silma. Tulin just poestrattaga. Olen siukses ägedas kohas. Saab sõita kohe Õismäelt, saab sõita kenasti. Mõistin seal Viludasse, siis on hea. Saab sõita kenasti Hiiule Rimisse. Ja jube äge, väga mõnus, täitsa kaif on käia poes suvel rattaga. Ja näed, siin selja taga on pildid kõik olemas, kõik on igavesti vägev, on ju. Rahvas teeb sporti, rahvas naudib ilma, elu keeb. Ja mõtlesin, et teen ühe väikse video sellest, et mis on vahepeal juhtunud, kus ma olen olnud ja mis on minu kavatsud. Suvi on olnud mõnus, selline rahulik ja üldse viimased 2 aastat on olnud selline kodune. Eneseareng, mõnus selline olemine, vaadates maailma siis ütleme niimoodi kõrvalt, kuidas inimesed tegutsevad, mis nad teevad, kuidas nad toimetavad. Päris äge on istuda siin niimoodi pingi peal, ma muudan natukene kätte, mu käsi tuli ette, polegi ammu teinud. Ma olen teinud näiteks netis siin otsevideoid, olen teinud eestlaste livestreamis ja rääkinud seal. Küll teistel teemadel, aga siiski päris vahva. Ja täna mõtlesin, et ma teen selle video sellepärast, et ma olen teinud otsuse, võtnud vastu otsuse taas alustada võrkturundusega, ehk jätkata oma karjääri siis reisiklubi teemadel. Ja kuna ma olen seal olnud siis 2 aastat nii-öelda passiivne kõrvaltvaataja, uurinud elu nii-öelda kui nurga tagant, siis nüüd on kätte jõudnud aeg, kus sügisel uuesti minna ja alustada tegevust, aga seda ma teen juba täna, homme, ülehomme ja iga nädal natukene, et sügiseks hoogs sisse saada. Me võtsime meeskonnaga, panime paika ka oma ühise väikse tuumikgrupi, meeskonna, visiooni, miks me midagi teeme, millistel alustel me teeme, et me laame sellise hea fundamendi väikse grupiga koos minna. Ja ma hakkan nüüd tegema vähemalt korra nädalas taas võrkturunduslehele uusi videoid, kuidas mul läheb, mis on minu mõtted, mis on minu õppetunnid ja tõmbame grupile elu sisse. Nähtavasti hakkan tegema ka live videoid võrkturunduse lehel. Ja see tähendab siis sulle seda, et kui sul on olemas mingisugused küsimused, sul on olemas mingid mõtted, võibolla mingisugused soovitused või ideed või tahad ise äkki midagi rääkida, siis anna teada. Lööme jälle, tõmme võrri käima, ütleme nii, ja teeme nii, et see tore elukutse oleks hea maiguga, et seda oleks mõnus teha, et see tunne oleks hea, kui sa tegutsed. Et mitte ainult siis, et kui sa midagi teed, et sinul oleks hea, vaid ka need, kes sinu ümber oleks, on, et neil ka oleks hea ja tähtis on tunne, tähtis on kogu aeg hea tunne. Nii et mina arvan seda, et loome selle hea tunde igasse tegevusse, igasse õpingusse ja jätkame siis sealt, kus me pooleli jäime. Minu soov sulle on, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrkturundajaks, sest et meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale. Mina